thangde. Kami Anganwadi Center Nakhla o. Purbo. Tei kisa kothoma kaham khe ang oro para o, oro amchaio rubber khainai rok ni bagwi kaisa smoke house rohorwi tongo. 77 lakh taka ni kaisa smoke house. Obo o jaga no yang yung joto no oro rubber khainai mang ba, o jaga no rubber ni abo aro training bo khai mannai. Aro samung bo tang mannai. Employment wngkhe 25 jona, 26 jona aro jaga o no job bo mannai. A jaga o nini rubber no smoke khaijaknai, huku bai pharanjaknai. Chwng rubber phalma rogo quality hamya. Bui dam rwi paiya. Quality hinkha khe huku bai pharanmani. O twi misokma sa se, twi kaham, ekdom twi kwkhwrang haching khe ha kwrwi rok se khaina nango. Chini hinkhe lam pharan naima se lama o. Kisa se patak khe rok gari khe gari patak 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 thang. Aboni se rubber ni phalwi rang maya, dam maya. Quality, first class quality rubber khaina hinkhe khe smoke house o pharanai nango. Quality chwng tabuk bwswk manlai, seed o bwswk 120. Quality seed jokhon khaiphuru hinkhe a quality seed nini 200, 250 kare. Aboni bagwi chwng ADC haphang sara Tripura o haini hai ani department, Tribal Welfare Department. Ani department hoite ang 35 koti taka rang swbaiwi 50 ta smoke house khainai nai tongo. Joto sub zilla no kaisa kaisa khai. Je oro bahaino oro kaisa abo norok mililai jaga, o jaga perfectly jaga wngkha khe, kwchar wngkha khe, jotono rickshaw bai phano, gari bai phano, himwi phano, bar bai phano, a smoke house o tubuwi, a smoke house o nokni rubber pharani man. Abo o jaga khaijaknai. Obo wngkha kok tabuk. Hinkhe tabuk naidi, ADC haphangno chwng Maharajani Tipra Motha Bubagrani dol phaima bai chwng ja kisa kisa khlai manmani, jeta khlai tongmani, obo bo chini bwkhao satisfaction phai, mane kha tongthago, srai srai chwng bai chwng khlainai. Norok chini bwskang tei tabuk tamo lai tongsalo lama twi hasing gari lai tong. O hasing ni rang, hasing thangkhe khe bai talmao, thaima, thaima no de sorkar forest department bai talmao, bwswk gari o. 40 taka. Sara bosor chini ADC, ADC bisingni rogo, chini ADC bisingni hacheng buphang phalmani, nini, tani hin noksik phalmani, oi khe somosto ADC ni rang 4500 koti lakh ADC ni rang, rajya sarkar. Abo se twi rikhe boroni wansa rok. Kheto twi saboni, saboni kheto twi tong, wansa rok khenai di kheto twi buru bormani kaba ekdom kulpai. Chini Tiprasa amchai khe kera. Thangnai lama saboni ham, wansa elaka o. Chati saboni kaham khe chwng, tina kita chudri ni nogo thangnai. Bahai khe lama khoro, o kwchak kwchak kaphuru bai se lama khaikha nang le. Nini oro tamo khaikha? Othocho 4500 koti taka chini ADC ni rang se twlango bosoro. Aboni bagwino chwng chirikhokgo takhuk tei bukhuk song. Chwng chirikhokmani khe hai, chini ADC ni bisingni rang naharnani khomota chwngno rwdi, abono hwno political right, administrative right. Chini ADC ni bisingo jagani dolil swnamani, chini ADC ni bisingo buphang dakha khe buphangni khe revenue namani, hacheng khe hachengni revenue namani. Aborokni rang chwngno 4000, 4500 koti jodi ADC no norokni khlai di hwnwi rikha khe, Wangdi elaka o twi hammani se chini elaka o chwng teibo kaham khe khlai mano. Borokni se teibo ni chwng. Teibo ni chwng borokni se. Chini bwkhang hai solnai sara prithibi o thangnai le bo desh uklogo tong. Thangnai di Singapore. Singapore joto ni se desh torma se matro Teliamura ni simi Agartala jora se borokni desh tormani. Nokmani ta, Borokni desh se paithang Teliamura ni twi Agartala paithang khe desh se paithang aswk chikon se. Abo se sara prithibini tabok South East Asia ni si economic center. Sabo chini chwngno mwkhang sonai rok, chini jaiti rok. Thangnai di China, thangnai di Japan, Malaysia, joto South Korea, North Korea, joto develop. Chini hai mwkhang solai mangkhe chwngbo kuni se. Chwngno khe oro rang puisa chwngno hwnkhe economically undeveloped khe tongkha. O kok sana thang thani no ang tabok o hasingni ma sao, hasingni kok udahoron ma rwo. Ei je borokni aro khe twi si buru si borbaiya. Buru boro tei kisa o soi mai borno swnam je tamo hwnwi. Hakhe hal. Hal boro. Hal boro, buru boro. Mai si sorkar thogwi. Chini Tiprasa rok hwnkhe mai si ma chaya.